Frá er á Suðurlandi en það er hópur frá hestamannafélaginu Sleipni og aukið einn krapi frá hestamannafélaginu Háfeta í Þorlákshöfn. Og þau ætla að koma hér og sýna okkur atriði sem að þau kalla áttuna. Þau taka vel á móti þeim, þau eru Sleipnismenn og áttan. Sleipni og Háfeta og þau hafa verið að æfa undir stjórn Bjargar Ólafsdóttur og Ingólfshvoli og þetta eru Kristrún á Birtu og Sölvi sem að situr hestinn Sölva, Díana Kristín er á Boða, Guðfinna Rós er á Ösp, Kristín Líf er á Grímu, Sigríður er á Ösp, Gísli Örn situr Draupni og Erlendur Ágúst er á Skugga. Við skulum klappa með